Welina kākou e nā manu kani leʻa o ka ʻāina nei a puni. E ke koaʻe ʻula o Hāmākua, ka uaʻu lele pali o Wailau, e ka mōlī kau makani o ka lae o Kilauea, eia lā kākou i ʻāhui mai nei i kēia ahiahi ma ka pūnana pumehana o ka leo kūpuna o ka ʻāina. Lele nō nā manu i ʻō i ʻaneʻi. Mau nō naʻe ka pilina aloha a mau nō hoʻi ka hoʻi ʻana mai e pili hou mai. Eia lā kahi manu ʻo Puakea. ʻAe, mahalo no ka hoʻi ʻana mai o kēia hauʻoli. Aloha nō, wau nō kēia ʻo Tuti. Kēlā manu Tuti. A he poʻe manu kani leʻa hoʻi kākou kēia ahiahi. ʻAe, ʻae, ua haʻo nui au ko ʻolua maka. Ua haʻo ʻia ʻoe. Oh, mahalo hoʻi. ʻAe. Akā, ʻo ia nō ka hana maʻamau, haʻo kekahi i kekahi. ʻO ia ke ʻano o ka poʻe hoa pili mau, ʻeā. A. Kaukahi kākou kekahi i kekahi, ʻo ia paha ke kumu. ʻO ia kekahi mea. Hoa, ua hoʻāʻo nui au e hoʻolohe iā ʻolua i ka pule aku nei mai kēlā hōkele. ʻAʻole pilikia, ua holo ka papahana. ʻAʻole i holo mua, akā ua holo. Ua holo. Eia naʻe, ua manaʻo au inā hiki ke hoʻolohe, hiki paha ke kelepona mai a walaʻau. Akā, ʻaʻole au i makemake e mahaʻoi me ka ʻike ʻole he aha kā ʻolua e kamaʻilio ai. No. No laila, ua hoka hoʻi. Ua kelepona mākou i ka ka wilikī o ka hōkele, no ka mea, ua hoʻokani ka lekiō ma ka pāmu, ʻaʻole naʻe ma ka ʻāmu. Oh. Kelepona iho a hoʻouna ʻia mai kahi wilikī, a hiki mai ʻo ia ma ka lumi i ka hola ʻewalu. Oh, oh, pala, ua hala ʻē ka Puʻulena. Aia i Hilo. A mea mai ʻo ia, oh, mamake paha ʻoukou e hoʻolohe hou i kahi mea ʻē aʻe ma ka ʻāmū, pono au e hoʻoponopono. Laila mākou, ʻaʻole. Hoʻokahi wale nō ʻiʻini a ka puʻuwai, ʻo ia hoʻi ʻo Ka Leo Hawaiʻi. I ia lā, ua hoʻi iho nei mākou mai Wailau, Molokaʻi mai. Pono ʻoe e moʻolelo mai. Pili ana i kēlā. He mau moʻolelo paha kaʻu, no ka mea, he pule lōʻihi hoʻi ka noho ʻana ma kēlā ʻāina, he ʻāina kuaʻāina maoli hoʻi kēlā, a he ʻāina pali weliweli. Maopopo leʻa iaʻu kēia manawa kēlā mele a Dennis Kamakahi i haku ai, no nā pali weliweli o ke Koʻolau. He ʻāina nani kamahaʻo. Pūʻiwa hoʻi ka maka. Hoʻohihi ka maka. ʻEā. ʻAno haki kuʻu kua i ka noho ʻana ma, ma ka ihu o ka moku i ka, ka holo hou ʻana mai. A he, he noho ʻino kēlā, eia naʻe, ʻo ia ka nanaina helu ʻekahi. ʻIno hoʻi, paʻipaʻi hou ʻia koʻu kua e ka nalu, ʻeā, a i ka ʻale o ke kai. Akā, i laila i hiki ai iaʻu ke nānā hākilo wale i nā pali. Ua kāʻalo mākou. Hō, kamahaʻo. Eia naʻe, ʻaʻole lawa ka manawa kēia ahiahi e haʻi moʻolelo ai, no ka mea, he hoa kipa maikaʻi hoʻi ko mākou. Oh, ʻae. ʻAʻole wau makemake e hoʻolilo wale i ka manawa. A ua lohe mua wau kēia mau moʻolelo, no laila, hiki iaʻu ke haʻi hou aku i kahi. Kēia pule aʻe paha, ʻaʻole wau ʻike. Oh, ke ʻoluʻolu. No ka mea, ua, ua ʻohi moʻolelo ma ʻoiai ma laila, ua kamaʻilio mākou i ka poʻe o kēlā ʻāina. ʻohi mai wahi moʻolelo hoihoi o kēlā wahi, a ua haku moʻolelo kekahi, a ua kupu wale kahi mau moʻolelo hou. Eia naʻe, ua maikaʻi ka noho ʻana ma laila. A haku, haku ʻia ka welina kēia ahiahi no ka manu kani leʻa. ʻAe, no ke aha? Ua, no ka mea, he manu, he manu kani leʻa hoʻi ka hoa kipa. Manaʻo au, ua ʻike paha ʻoe kekahi manu kupanaha ma Wailau paha, he mea kamahaʻo. Haku ʻia kēia welina. ʻAʻole nō, ʻaʻole nō. Ua ʻike wau i kahi manu kamahaʻo ma ka pālama. No ka mea, ua neʻe mai, ua lele mai kēia hoa o kākou, a noho ʻo ia ma ka hale o kona hoa ma ka pālama. Naʻu i kiʻi iā ia ma kapa alanui, a ua lele hou māua i ʻaneʻi. So, pono e hoʻolauna mai kēia hoa. Oh, ke ʻoluʻolu, ke ʻoluʻolu. Pū nō me ka ua o Hilo, ua hiki mai kēia hoa mai ka ʻāina pulu mau o Hilo. Pēlā paha. ʻEā, aloha nō. Oh, ʻae, aloha. ʻO Kealiʻi kēia. ʻO Kealiʻi, ʻo wai kou inoa? ʻO Kealiʻi Joy kēia. ʻO ia hoʻi, he leo kamaʻāina paha kēia. Aloha kākou. E, noho ʻoe i Hilo kēia mau? ʻAe, ʻae, ʻae. Ke noho nei wau ma Hilo, ma Panaʻewa. ʻO ia. ʻAe. ʻAe. Now, ma mua, ua kamaʻāina hoʻi mākou o Honolulu nei i ka ʻike mau ʻana iā ʻoe, a laila, ua lele ka manu. ʻAe. Hoʻi aku. koʻu ʻano ʻeā. Lele. ʻAe, he manu maoli kēia. A pehea ʻo Hilo me Panaʻewa? Ke ua nei. Manaʻo au ke ua nei. Mau nō, mau nō. Mahuʻi wau, he, he ua paha ko laila. ʻAe. Akā ma mua i koʻu hoʻi ʻana i, a, i Hilo, a, ʻaʻohe ua ma Hilo. Ua maloʻo, ʻeā. ʻAe. Ua pilikia ʻo Hilo. ʻAe, a, akā ua hiki mai ka ua. ʻAe. Ka mea maʻamau no ka poʻe o Hilo nō hoʻi. ʻAe. Ua he, he ʻāina kēlā e kaukaʻi ana i ka ua. ʻAe. He ʻāina maʻū. Inā ʻaʻole hiki mai ka ua, ai, pilikia hoʻi. Ua koʻu ʻohana no laila, haʻo wau iā lākou nō. ʻO ia ka inoa o kou ʻohana? ʻAe, ʻo ua. ʻO ia. ʻO ua. Ke ʻimi, inā ʻimi wau iā ʻoe ma laila, ʻAe. Ma kēlā inoa āu e ʻimi ai. ʻAe, ma kēia inoa ʻo ua. ʻO ia lā. A, eia naʻe he kumuhana kā kākou kēia ahiahi, a pili i kāu pāleo hou, ua ka līpine. He ka mea mua aʻu i hoʻopaʻi ai. Ai. So, lōʻihi ka manawa ʻaʻole wau loaʻa kēia ʻano no laila. And kēia. Makemake wau e hōʻike kēia mea iā lā, iā ʻoukou ka lehulehu o Hawaiʻi nei. ʻAe, mahalo. Kēia ka wā mua. ʻAe, makemake wau mahalo no ka mea ua noi ʻia ʻo Keliʻi e hoʻokani ʻia kona kēia pāleo ʻana, a ua mākaukau hoʻokahi pule, ʻelua pule aku nei. A. Hoʻokahi pule paha? A, ʻelua, ʻelua lā. A, ʻo ia. A ua noi ʻo Don, Oh, ʻae, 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 poʻo o kēia keʻena lekiō o KCCN inā hiki ke hoʻokani. A ua hōʻole ʻoe me ka ʻōlelo, ʻae, ma ka leo Hawaiʻi. ʻAe, mamake wau e hoʻopuka kēia ma, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi nō hoʻi. Mahalo hoʻi. Mea Hawaiʻi kēia no laila. Kākoʻo nui mākou iā ʻoe. Mahalo. Oh, mahalo. A, no laila, ʻehia mele i hoʻopaʻa ʻia? ʻO wai ka inoa o kēia? A, ʻo ʻĀina Kaulana. A, ʻo ia. A, he mele kēlā no a, ʻAnakala a, Aliʻiloa Lincoln nō hoʻi. Oh. Nāna ka mea i haku kēia mele, nāna ka mea i a, hīmeni kēia mea ma ka pāleo kahiko. Ma mua. Kahi o a, 50 makahiki aku nei. ʻO ia. ʻOi paha. ʻAe. ʻO ia. Ma kēlā ʻano pāleo ʻAe. nui a mānoanoa, ʻo ia hoʻi ke 78. A no laila, ʻo ia kekahi o nā mele ʻAe. ma kēia līpine. Ua, e, e hoʻokani ana kākou i mau ʻAe, mai kīnohi. Mai kīnohi aku. No laila, ʻo ka mele mua ma kēia ʻaoʻao mua. ʻAe. ʻO Pololei ʻOiaʻiʻo. No, um, na Uncle Johnny Alameda ka mea i haku kēia mele. ʻO ia. And ʻo, ʻo Auntie Gino ka mea mua i... I hoʻopaʻa ma ka... ʻAe, hoʻopaʻa. ʻO ia. Ma ka pāleo kahiko. ʻAe, a ʻaʻole hoʻopaʻa hou ʻAʻole ʻia. hoʻopaʻa hou. A i kēia manawa. ʻAʻole paha wau i lohe. A, wau kekahi. Inā ua lohe, ʻaʻole. Paha ua lohe ʻoukou, akā ʻaʻole maʻa ʻoukou. Nānā wau i kēia lipine, nā mele i paʻi ʻia, nā inoa o nā mele. Ka hapa nui, ʻaʻole au kamaʻāina. Ua, e kamaʻāina ana nō. Kēia koʻu ʻoihana, and ʻaʻole kamaʻāina. So, manaʻo he mau mele hou, nīele wau iā Kealiʻi. He mau mele hou paha, haku hou, and ua hōʻole ʻo ia, ʻaʻole, he mau mele kahiko. Mele kupuna. ʻAe, maikaʻi. Ua pehea, hiki ke hoʻomaka wale kēlā līpine a Mai kīnohi o hoʻolohe kēlā like līpine. kākou? ʻAoʻao mua, mele mua, ʻo ia nō ʻo Pololei ʻOiaʻiʻo. Eia nō. Hey. E Keanaina, ua lohe mua paha ʻoukou i kēlā mele? ʻAʻole paha. ʻAʻole paha wau i lohe ma mua. Inā ua lohe, ʻaʻole wau i hoʻolohe pono a maopopo nā huaʻōlelo. ʻO wai kou poʻe hoa hīmeni? A ma ka ʻukulele ʻo Wainani Kanealiʻi Yim, a ma ke kīkā ʻo Harriet Keohokapu Seda. No Hilo mai lāua? ʻAʻole, no Honolulu mai lāua. ʻO ia, ua lele aku lāua i Hilo hoʻopaʻa me ʻoe. ʻAe, and ʻaʻole mākou i hoʻomākaukau nā mea ma kēia lipine leo, ʻaʻole loaʻa ka manawa. So ʻo ia wale nō. Hele wale i ka hale hoʻopaʻa, a hoʻopaʻa. Maʻa lāua i koʻu, ke ʻano o koʻu hīmeni ʻana me koʻu pāʻani ʻana, so. ʻAe. Holo wale. Kalena, holo wale. E maopopo iaʻu pipiʻi ʻeā ma nā hola no kēlā ʻano keʻena hoʻopaʻa leo. So inā mākaukau i ka mua ke komo i loko, maikaʻi a maʻalahi. Inā hana hou a hana hou a hana hou. Akā, kalena ʻoukou pākahi, no laila, ʻaʻole pono e hana hou, ʻeā. ʻO ia ma ka piano, ʻeā? ʻAe, ʻo wau ma ka piano. A laila, aia koʻu ʻanakala Ma kēlā ʻano pila nui, ʻeā, ke kani ʻo ia, kani wale nō, ʻaʻole ʻo ia hīmeni. A ʻo wai kona inoa? A, he kahuna pule ʻo ia, a ʻo John Ikaika Ua kona inoa. A, noho ma Hilo? ʻAe, noho ʻo ia ma Hilo. He nani. Ua hauʻoli ʻo ia. A, ʻo ia. ʻO ia lā. A, no laila, ʻo ia ka hoʻomaka me ka pololei ʻoiaʻiʻo. He kūpono kēlā. A laila, ʻo ka lua o ka mele? A, ʻo Lei Lehua nō hoʻi. A, ʻo kēia mele ʻo Lei Lehua, ua, ua maʻa wau ke, ka hoʻolohe ʻana i kēia mele mai kēlā ʻano hoʻokūkū mele ma Kamehameha, ʻeā? ʻO ia. ʻAe. I kuʻu wā liʻiliʻi, mau manawa e lohe wau kēia ʻano mele and aloha mau wau kēia mele ʻo Lei Lehua and ua mamake wau e hīmeni kēia. E na wai i haku kēia mele? Um, oh, na wai. Poina ke. Ua ʻike ʻoe e nīnau ana wau. Poina ka mai. Ka mai. Well, ne hoʻomanaʻo hiki ke hoʻopuka. ʻAʻole kēia kēlā mele maʻamau Sweet Lei Lehua. ʻOkoʻa. Well, hoʻolohe paha kākou. ʻAe, koe aku i ka lohe. Eia lā kahi mele hou ʻo Lei Lehua. Eia nō. ke onaone Hoʻohine pū mai Hoʻohine pū mai Pū mai, pū mai. Hehē, lei lehua. ʻAe, ua lohe mua paha wau kēlā mele, ʻaʻole naʻe wau ʻike na wai i. ʻAe, ʻo Marlene Sai ka mea āna i hoʻopaʻa kēia mea ma kona pāleo. ʻO ia, ʻo ia paha, ʻo ia paha kaʻu i lohe ai. E, a like hoʻi ka poʻe hoa, hoa hoʻokani. ʻO, ʻaʻole paha, ʻaʻole. ʻOkoʻa ka poʻe hīmeni ma kēia, ʻo wai ko, ma kēia, ma ma kēia, ʻae, like hoʻi. Ma nā mele a pau, ua hīmeni nā, okay. Pau kēlā nīnau, maikaʻi hoʻi. ʻEhia mau lā ka lōʻihi? ʻElua lā. ʻElua lā wale nō? ʻAe. Wow, e, pololei. ʻAe, inā, ʻo, ʻae, akā, inā hiki ua makemake wau e hoʻopaʻa kēia mea ma kekahi, hoʻokahi lā wale nō, akā ʻaʻole hiki no ka mea, aia kekahi mau mele ma kēia pāleo, a ʻaʻole maʻa lākou, lāua i kēia mele, no laila ua pono au e hoʻomaʻamaʻa lāua kekahi o nā mele. ʻO ka nui ua maʻa hoʻi lā. ʻAe, ʻae. Maikaʻi wale. Na ma kēlā kēia mele, ʻo ka piano hoʻi kāu mea hoʻokani ai? ʻO wau ma ka piano. A, ʻo ia kēlā piano ʻeu. Kēlā, he aha ka ʻōlelo no kēlā ʻano piano? ʻAno. He mea uila kēlā, ʻaʻole he piano maoli. ʻO ia? ʻAe, naʻu kēlā piano. Ua hāpai mau wau a me kaʻu kaikaina i kēia mea ma ke kalaka, and ua ua kēlā lā. ʻO ia, aia ka piano i hope ala. ʻAe, a me, a me aʻu kekahi. Kaʻapuni iā Hilo. ʻAe. ʻO mahalo. No ka mea, ma Puna kēia wahi, kēia hale. ʻO Liko Records. ʻO wai ka mea, ka haku o kēlā keʻena hoʻopaʻa leo? ʻO C-Wes kēlā wahi. A ʻo Rick. Mea lā. ʻAʻole wau ʻike kona inoa. Tūrurutū, kala mai. Ua ʻike mua wau i Rick Asher. Asher Keefer. ʻO, ʻo C-Wes Studios. Ma mua ua, ua hana ʻo ia ma Hauʻula. Ua loaʻa kona wahi hana ma Hauʻula ma mua, a laila ua neʻe ʻo ia i Hilo. Yeah. A ʻoiai kēia mele iho nei e kani ana, ua nīnau mākou iā ʻoe inā e hoʻopuka ʻia ana kēia ma ke ʻano he CD, a pane mai ʻoe, ʻaʻole i kēia manawa. ʻAʻole i kēia manawa. Yeah, ʻo ka līpine wale nō. ʻO ka līpine wale nō. Yeah. Nani ka lawa, lawa ka nani. Ma ke. ʻAe, pololei, pololei. He ʻaʻohe aʻu mīkini hoʻokani CD, ʻAe, ʻo wau so kekahi. ʻaʻole wau nele. Mai maopopo. ʻO ʻoukou ka poʻe waiwai me ka mīkini CD, ʻo ia hoʻi ka poʻe hoka. Eia lā, makemake nui wau e lohe i kēia mele hou aʻe. ʻAe. Ke kolu o nā mele. ʻAe, no ka mea, mea mai ʻo ia i loko o ke kaʻa, ua, ua koho ʻo ia ma muli o kona manaʻo iaʻu. ʻO ia nō. Ua pololei, ʻo he leo hoʻomalimali paha ia. ʻAʻole wau kia. ʻAʻole wau kia. E naʻe. ʻO wai hoʻi ka inoa o kēlā mele? Pili i kēlā pānini kaulana. Oh, pānini. Pānini Pua kea. ʻO ia paha ke kumu. Maopopo paha i ke anaina ka manaʻo nui o kēia mele. ʻAʻole paha na kākou e wehewehe aku. Hoʻolohe. Hiki iā lākou ke hoʻolohe. A ma muli o ka ʻakaʻaka maopopo iā ʻoukou he kaona. Inā ʻaʻole maopopo leʻa iā ʻoukou, e kelepona iā Hauʻoli ma ka hale. Nāna e wehewehe. ʻO kelepona i ko makuahine. Mai. Okay. Holomua paha kākou a hoʻokani pānini Hiki nō. Hiki nō. Eia lā. Na wai i haku i kēia mele? ʻO ia. ʻAuhea iho nei ʻo lei aloha, kū ai ka nani aʻo nā pū. ʻAuhea iho nei ʻo lei aloha, kū ai ka nani aʻo nā pū. Eia mai a Suipolilo, kui poi puʻuwai. Nā waina ʻole pakele aku, ka wai o ka pāninipuakea. Ka waina ʻole pakele aku, ka wai o ka pāninipuakea. Haʻina ʻia mai ana ka puana, kuʻu ai ka nani aʻo nā pua. Haʻina ʻia mai ana ka puana, kuʻu ai ka nani aʻo nā pua, ʻo nā pua, ʻo nā pua. Hehē. Hoʻokū, e. Oh, mai ʻAʻole mamake e haʻo i kekahi mahele. Pikia. Eia lā, kūpono kēlā mele i ka hula. Maikaʻi ke kaʻina, ʻo ia hoʻi ʻO ia ka, ke kumu. ka panapana. He nani. Na wai nō ʻoe pakele aku. Ah, ʻoe. Ka wai o ka pānini puakea. Na wai lā. E lā. Mahalo wau kēlā inoa i loko o Suipa Lilo. ʻAe. ʻO wai lā? ʻO wai lā? E nā, no laila, na Johnny Almeida i haku kēlā, ʻeā? ʻAe, manaʻo wau. ʻEā. He nani hoʻi. A ʻo kēia mele aʻe, inā lawa ka manawa. Lawa nō. ʻO Lei Hulu. ʻAe, ʻo kēia mele, a, i kuʻu wā liʻiliʻi, ua lohe mau kēia mele. A, kaulana ka, ka mea āna i hīmeni kēia mele no ka ʻohana o Kalima. ʻO Koleka Kalima ke, ka mea mua i a hīmeni kēia mele. ʻO ia? Ma kona pāleo. A, Aia kahi, ʻae, mea hou mai ka ʻohana Kalima, he keiki hanauna paha kēia, ʻeā? ʻO ia. Kēia ka ʻohana Kalima, like nō. ʻO ka ʻanakē. ʻO, ʻo ko lākou ʻanakē. ʻAe, ʻo Koleka kona inoa, nāna i hoʻopaʻa mua kēia. ʻAe, a me kēlā mele ʻo Aliʻi Poi. Ah. ʻAe. Akā, ua aloha mau wau kēia mele and ua poina au kēia mele no ka mea ʻaʻole wau hīmeni mau kēia kēia manawa, ua poina kēia mele. Eia. No laila, um, ʻo Kimo Alama ka mea ua mai poina ʻoe kēlā mele āu e hīmeni ma mua o ka mele ʻo Lei Hulu. I said, oh, ʻae, ʻae. No laila, ua hoʻopau au kēia mea. Oh, mike. ʻO ia. Ua lawa paha ka manawa e hoʻokani ma mua o ka pulu hola. Eia lā. ʻAuhea pale ʻoe, kuʻu lei hulu. Hulu i ka ʻuwē. hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō, Honolulu, Hawaiʻi. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Me ka mahalo hoʻi a Grace Pacific nāna e kākoʻo i ka papahana nei, ka papahana e holo maikaʻi nei. Mm, Eia ka leo Hawaiʻi. ʻAʻole i pau kahi ʻaoʻao o kēia lipine, ua nui nā mele ma luna ona. ʻEā, ʻo kēia mele hou aʻe, ʻo ia ʻo Maui Loa? Maui Loa, ʻae. No hea mai kēia mele? Maui kēlā, a no Kaupō. Ka ʻohana, ʻo ka ʻohana o Bobby Kanuha. ʻEā. A ʻo kāna kaikuahine ka mea āna i haku kēia mele. Oh. ʻAe. No laila, ʻaʻole kahiko loa, he mele kupuna nō, e naʻe. ʻAe, ʻae. ʻEā. Akā, ua hoʻopaʻa ʻē ʻia ma kahi. ʻO, ʻo, ʻo Bob, Robert a me kona kaikaina, kaikaina paha, ʻo Roland. Oh, ua hoʻopaʻa hoʻi lāua. ʻAe, ʻo lāua ka mea mua. ʻOkoʻa paha ko lāua hīmeni ʻana i kēia. ʻAno like. A, ʻo ia. Ua hoʻolohe kākou a hoʻohālikelike. Uihā, Maui loa na ke aliʻi Joy. ʻAe, a ua lohe ʻia a manaʻo au he ʻokoʻa hoʻi. Kū hoʻi iā Kealiʻi. Hoʻokohu iā ia kēia ʻano. Kēlā piano. Hoʻokohu pono i ka hale wai inu. ʻAe, pololei. Pololei. Now, ua koho ʻoe i ka hope o nā mele ma kēia ʻaoʻao ʻo Halemaʻumaʻu. A ʻo ia kāu mele hīmeni mau, ʻeā? ʻAe, hīmeni mau wau kēia mele. Hoʻomanaʻo au kaʻu komo ʻana i kaʻu papa ma ke kulanui. I ka pāʻina mua, ua noi au iā ʻoe e hīmeni. Hīmeni. Ka hapanui o ka poʻe haumāna, he wahi keiki hoʻi lākou, a ʻaʻole lākou maʻa i ka poʻe hoʻokani pila. ʻAʻole lākou maʻa i nā mele Hawaiʻi i ke komo mua ʻana i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi. A huli aku lākou iā Kealiʻi me ka manaʻo, oh, hiki iā ia ke hīmeni. A hoʻomaka ʻo ia ala e hīmeni iā Halemaʻumaʻu, a ua pāhaʻohaʻo hāmama hoʻi ka waha o lākou i ka huli mai nānā iā ia ala. Kū wale aʻe i mua o ke naina, hīmeni i ka lani. A ma ia lā aʻe, ua ʻike hoʻi lākou he, he mele Hawaiʻi maoli kēia. ʻO ia ʻo Halemaʻumaʻu. A na wai i haku kēia mele? Ua ʻike anei ʻoe? Kala mai kaʻu nīnau mau. Kala mai, ʻaʻole mākaukau wau kēlā mea nou. Kala mai. Now, hoʻomanaʻo, ua ʻōlelo ʻoe iā mākou ma ka papa, no laila, ua ʻike mua ʻoe. Akā, mea mai lākou, ka maʻi mau o ka ʻelemakule, ʻo ia ka poina wale. Aloha ʻino. Na Vel Kepelino paha, ʻaʻole. ʻAe, na Vel Kepelino paha. Ua hoʻopaʻa ʻē ʻia ma ka pāleo o Peter Ahia, ʻaʻole, ʻaʻole anei? ʻO Aunty Genoa. ʻO Aunty Genoa. A me Uncle Bill, Aliʻiloa Oh, ʻae, pololei. Ah, inā pēlā, nāna paha e haku. Like kona ʻano. Ua lohe ʻia kēia mele kēia lā ma Lanikūhonua, na, a ua hīmeni ʻo ʻAnakē Leilani Sharpe Mendez. Oh, ʻae. Halemaʻumaʻu. Mahalo wau i kēia mele. ʻAe, he nani hoʻi. Pili i ka, ka lua pele, ʻeā? ʻAe. E hoʻokani kākou a hiki ke hoʻohālikelike me ka hīmeni ʻana a Aunty Leilani. ʻAe, hiki, hiki. Mahalo iā Loke Tamahoi ua kelepona mai me ka ʻōlelo ʻae na ʻAnakala Aliʻiloa Lincoln i haku kēlā mele. Mahalo. Kala mai, no ka mea ua poina wau. Wow. Huki wale. Aloha! Huki wale ʻia ʻoe. Lawe ʻia mai i Honolulu nei, hele a pōniuniu ke poʻo a nīnau ʻia, pehea lā? Makua ʻana paha. So, ʻo ia ka ʻaoʻao mua o kēia lepine. ʻAe. Oh, nui a, a ʻehia lā? ʻEono mau mele ma kēia ʻaoʻao. A nānā, ua piha ke 40 minuke. Pono paha e holomua ma kēlā ʻaoʻao aʻe a ʻAe, hoʻokani. ua hoʻohuli ʻia ka lola. ʻO kēia ka, ke mele nona ka inoa ʻo ka lepine. ʻAe. ʻO ʻĀina Kaulana. E na wai i haku kēia? No Uncle Bill Lincoln ka mea i haku kēia mele. ʻO ia lā. Aloha wau kēia mele. ʻO wai kēia ʻāina kaulana? Kohala paha, ʻeā? Kona ʻāina. No laila mai ʻo No laila mai ʻo ia. Oh. Nui kāna mau mele no Kohala, kona Haʻi paha ʻāina mai. aloha. ʻO kēia no Hilo. ʻO. Oh, ʻo kēia no Hilo. ʻO kēia no Hilo. ʻO Ka ia. ʻāina kaulana. ʻO ia ke kumu koho ʻia, ʻeā? He kupa ʻoe no Hilo kēia manawa. ʻAe. O hoʻohanohano kākou iā Hilo i ka hoʻokani ʻana. Hilo hanakahi. ia. ʻO ia lā, ua helu iho nei mākou i nā minuke e koe ma o nā mele i koe ma kēia lipine, a inā walaʻau iki mākou, e lawa ana kēia hola e hoʻokani aku ai i nā mea a pau. No laila, e walaʻau akaaka ana mākou me ka ʻāwīwī a hoʻokani aku i kēia mea hou aʻe, ʻo ia hoʻi ʻo Kuʻu Lei. But na wai hoʻi kēia? ʻAʻole, ʻaʻole lawa ka manawa e wehe aku ai. No laila, hoʻokani. ʻO Hauʻoli, e mea mai ʻo ia, a kali e Puakea. He ʻōlelo hoʻomake ʻaka hoʻi kēlā no ka mea ua helu ʻia a ʻekolu paha minuke koe e hiki ai ke walaʻau ma waena o nā nā mele a kani ka hola o mākou. No laila, ʻo kēia ana ʻo Kuʻu Lei, kēia mele aʻe, a kokoke e mākaukau ke ʻimi nei ʻo Hauʻoli. Ua mākaukau paha. Oh. Ke hoʻolohe nei ʻo Hauʻoli i kēia lipine me ka ʻole o mākou. ʻO ia ka mea. Aia lā. Ua mākaukau. Eia. Oh, he nani nō me nā wāhine ʻelua e hīmeni ana me ʻoe, ʻeā? ʻAe. A ua poina iaʻu e nīnau ʻo wai kou hoa hīmeni ma ʻĀina Kaulana? ʻO Kaleo Beck kēlā. Nā ʻānela ʻelua. ʻO ia kou koʻolua, a? E lele ana i ka lewa. Pono e hoʻokani koke aku kēia. He punahele kēia na kahi hoa hoʻolohe o kēia ahiahi, ʻo kēia ʻo Kapua Lokelau. Eia lā. A na ʻAnakala John ka mea aloha. A ʻo ia. Almeida i haku, ʻeā? A ʻo ia. No ka pua o ke lau ke ala No ka uhi kau i ka wēkiu No ka pua o ke lau ke ala No ka uhi kau i ka wēkiu Oh, maikaʻi. Pehea e Mapuana? Ua ʻolu. Mea, ua paʻi ʻia kahi palule tī Ua e wela. kīhei lāua ʻo Mapuana me kēlā ʻōlelo No, no, green rose, ke aloha. No. ʻEā, he, he mele punahele hoʻi. ʻAi, lawa ka manawa e hoʻokani aku kēia. ʻO Manokalanipo, kēia ka mele a A Kauʻi Kauʻi mā. Zuttermeister. ʻElā, hoʻokani ʻia ma ʻaneʻi. ʻAe, no Kauaʻi. ka pua mokihana Ke ala hoʻoheno no ka malihini Ke pai pua kaulana ʻAi nani ka ua i ka mālie Kū kilakila i ka ʻai ʻōhua ʻO ka ʻio ʻiheu a ʻike i ka nani Ke kau ka ʻōhua i ʻAupu ʻAi nani ka ua i ka mālie Kū kilakila i ka ʻai ʻōhua ʻO ka ʻio ʻiheu a ʻike i ka nani Ke kau ka ua i ʻAupu Ua hui ka wehi o ka mokina Me ka nani kūlana poina ʻole A i nā kuaina uhi Ka manu Kalanipo Ua hui ka wehi o ka mokihana Me ka nani kūlana poina ʻole A i nā ʻāina uhi Ka manu Kalanipo Manu Kalanipo Aloha Kauai Nani o Hanalei Me ka luku o nā makana Me ka wailele o ka mokihana E lei maoli nō E lei maoli nō Oh, mahalo au i kēlā. He pono paha kākou e aloha aku i ka lehulehu i kēia manawa, a laila hoʻokani i ka hope loa o nā mele ma kēia ʻaoʻao ka lipine. So ma ʻaneʻi hoʻi mākou e mahalo aku ai iā ʻoe, e ke aliʻi. Noʻu ka hauʻoli. Mahalo iā ʻoukou. Oh, mahalo hoʻi. He makana kēia na mākou. Hāʻawi ke aloha iā Hilo. ʻAe. Aloha kākou. Me ka ʻāina nani o Hawaiʻi. ʻAe. E nā. Mai poina ʻoukou e ka lehulehu ka inoa o kēia lipine hou ʻĀina Kaulana and kokoke puka ana. Ua puka. Ua puka. Hiki ke kūʻai ka halekūʻai. Aia ma ka halekūʻai. Oh, ke. Hele ʻoukou nānā. Hoʻokani koke kākou kēia mele hope loa. Paʻa. Okay, yeah. Aloha. Aloha. Aloha.